Şimdi, mine de, özün de jahta, tapsıramın osını. Sıngan yer jamalat, sınıp etken köngül, kayğısın sözben jazat. Ekeumizdin basımızda aqta. Sen, jandağan jan sözdün iyesisin. Senin betine tura qarar jan bolmaz. Al. Ayta ber, ne üçin öldürdün ol kızdı? Kalay öyleysin. Ne oynap otursun? Jawap ber dursun. Әлдесе мен басқаша сөйлесу керек па, а? Айттым саған, Алып тұрсың тұрған жерінде. Мәде. Қойшы, қайреке. Несіне аяп отырсың сен бұны? Бұлар басқаша оқпайды. Бірден қамап тұрсау керек деймін, қайреке. Болды. Түріне қарасайшы, қайреке, маниакен көрініп тұрған жоқ па? Болды деймін. Тыңдап отыр. Мұны көшеде жалғыз өзі кетіп бара жатыр екен. Қарасам, көңіл күйі жоқ. Жұбатайын деп үйге шақырдым. Содан? Содан үйге кіргіздім. Екеуміз отырып шай іштік. Өте жақсы қыз екен. Ұнап қалды. Мейірімді, сүйкімді, кішіпейіл, күшті қыз екен. Мен де оған ұнап қалған сияқты. Мал! Сен қанша жақсы екен білесің ба, Мал! Саған жас қызды көрсең түсіндің ба, Мал! Жа, жетеді. Қыз зорлаған қалай, көрсетем саған, Қой деймін. Бол деймін, әдей. Бар, шығып кет. Қой ауызша, қайда кей бұл? Бол, тұр орнынан. Анаң қайтадан шақырайын ба, тұр. Сосын, арғарай не болды? Сосын, өлтірдім. Маған ұнамай қалды. Аузын жаппайды, сөйлей береді, сөйлей береді. Шыңғырады, айқайлайды. Қызын денесі қайда? Майдалап, турап, Аллаға барып көміп тастады. Айқайлай береді, аузын жаппайды, сол үшін Майдалап, турадым дағында Аллаға көміп тастадым. Тірі қыздар маған ұнамайды. Айқайлай береді олар өткені. Сөйлей береді, айқайлай береді, сонан соң турадым мен. Турап. Көп. Аузын жаппай. Бер келе. Қанша рет айтам саған, қолын жүгірте берме деп. Қойшы, қайреке. Мойындап тұр ғой, болды ғой. Мойындап тұр ғой. Қолды ғана емес, кішкене басты да істетсеңші, анда-санда. Оның не деп сөйлесесің ары қарай? Бітті, оның сөйлесудің қажеті жоқ. Бірден көміп тастау керек ол, маньяк уже. Болды, қойшы. Соң тез мойындай саған ұнамай тұр маған. Бір нәрсе дұрыс емес, мен сезіп тұрмын. Сен былай істе, мынаны бүгінше қамап тастаусында болсын. Сосын жігіттерге ескерді. Таңертең ауласын барып тексереміз. Жуандағы қолыңды. Жайт. Сосын кинологтарды ерте барыңдар. Ескерді.
көкжиек 67 ма адрес? Қайреке? Ау, Қайреке. Ау. Адресті айтам, көкжиек 67 ма? Е, 67 көкжиек. Сөндіру өлтірсің ол Қайреке. А, амашылық па? Бұлар дұрыс па? Дұрыс. Әлде жеңгем қоймай жатыр ма? Ятайда жиналдым. Жолға. Сәуле, кеше бұл туралы адам сияқты сөйлестік қой. Сенің өтірігіңе тойдым мен. Мен саған айттым ғой, мына істі бітірейін. Болды, содан кейін уәде мүәде. Қайда бар десең, сонда барам. Сен уәде беруден жалыққан жоқсың ба? Сен қалай түсінбейсің сен? Мен саған айттым ғой, бұл іс мен үшін аса маңызды дедім. Мен бітірейін, болды. Содан кейін кетеміз қалаған жағыңа. Бастамашы Құдай үшін. Міне, тағы да мен. Өмір бойы сен мен деп келесің. Сен бір сәтке де болса мен туралы ойладың ба? Жоқ, әрине, ойлаған жоқсың. Алтынай кеткелі бері сен білесің бе, мен әйтеуір тұншығып барам, түсінесің бе сен? Сәуле. Шын айтам. Ол соңғы рет, уәде берем. Сен уәде бергеннен одан да сол уәдеңді орында береніш. Білгенің түстеші маған бәрібір. Қайреке! Не болды сізге, Қайреке? Қайше. Сен анаң үстін көрш. Сен анау бір жерді барып көрш, әрей ма? Сен мұнаң қара, қостым. Есігін ашып көрші бір. Сен мұнаң сұқылатын ар жағын түгіл қарап шық. Жақсы ма? Әдей, кинолық тұр, қашан келеді? 15 минуттан кейін болады. Капитан Мырза, мына қараңыз. Не болды? Талдың түбінен сүйек табылды. Қуасың ба? Мысықтың сүйегі ғой. Мен қайдан білейін, қызыққа деп ойлап қалдым. Адам мен мысықтың сүйегін ажырата алмайсың ба? Ақымақ. Қыз жанын әзіп қойшы.
Hadi. Bir jür. Ana jigittere ket. Mukiyat bolsun. Üydün aynalasın durus karap çıkındar. Evet. Men hazır kelim. Jaksı mı? Evet, dursap karandır. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kolga kuvvet versin. Rahmet. Tüllerimiz tamam, şaba besin. Ha, kongül bilsen bildiği bir adı o. Tura bura eldir zeybilde. Polisiya kapitanı Kayrat Asımbek. Ya, ne şarı o? Na, körşüñiz jayly sorayın dep edim. Son kezler üyine hiç kimde kelgen jok pa, baykamadıñız ba? Samat pa? Onda eştiñe baykamadım. Onu ne üçin soradıñız? Sol Samat körşüñiz polisiyaga kelip kişi öldürgenin moyındadı. Денесин аулама көмүп тастадым дейт. Буга эмне дейсиз? Самат па? О, сары кагаз бар жигит го. Оттой бирок ар белең айт. Инопланетяндар келет дейм а? Соска дайындалуу керек дейди. Сенимсиз? Э, муну жакшы тааныйм. Аулдун баары билет, ауруканада тиркеуде турган жигит о. Шунда да зыян жок го. Өзүнө көңүл аудартуу үчүн ар белең айт. Түшүнүктө. Рахмат. Эре жакшы. Мәди. Жигиттерге айт тоқтатсын. Ештеңіздердің қажеті жоқ. Неге не оқ қылды? Ананың бұл іске ешқандай қатысы жоқ сияқты. Өзім де солай ойлаймын. Қалай қатысы жоқ? Жынды екен. Сары қағазы бар. Кинологтарға бой бересің ғой. Капитан мырза, сумка тауып ал. Сен үйіңде қайдан жүр? Мұндай заттар көп қой. Апта сайын динозаврлар әкеп береді. Керек емес десем де қоймайды. Не сандалап отырсың? Дұрыстап жауап берші. Мәди. Бұл менің сабаққа баратын сөмкем ішіне бәрі сияды. Шынымен ауыратын сияқты. Әлі бір дем дұрыс бір жауап беремін деп еді. Тиісіп пе тыныш отыр. Сумкамды бер. Ертең сабаққа баруым керек. Динозаврлар ренжиді ғой маған. Динозавр. Болды. Мәди. Нам кешке дейін ұста. Ештеңе таппасаң жібере сал. Болды, мен кеттім. Мен көлге апар. Мен суға түсуім керек. Көлге апар мені. Ол жақта ыстық құм бар. Ол жақта динозаврлар бар ма? Бар. Не істейді олар? Су ішеді. Аспаннан ұшып келеді тағы, су ішеді. Құдықтан су ішеді. Сосын? Көрген жоқсың ба? Көрген жоқпын. Динозаврлар. Не істейді? Аспанда ұшып жүреді. Біреу ұшып келіп құдықтан су ішеді. Сосын суды кім толтырады? Біз. Неге ол динозаврларға беріп қоясыңдар есіңді? Я бұл айымның сумкасы. Отырысқа осының ішкімен барды ма? Жоқ, ол оны жарты жыл бұрын жоғалтып алған. Мынау ше? Ескі төлқұжаты. Оны қайдан таптыңыздар? Біреу мына сөмкемен бірге қоқысқа тастай салды. Нұргүл ханым, сіз қалай ойлайсыз? Айым үйден қашып кетуі мүмкін бе? Қалай қашып кетуі мүмкін бе? Мен кім біледі, ұрысқан шығарсыздар оған. Немесе мына жолдасыңызбен жанжалдасып дегендей. Ешқандай жанжал болған жоқ. Бізде бәрі дұрыс. Сіздер немене? Айымның жоғалуын бізден көрейін дедіңіздер ме? Айымның үйден қашатындай ештеңке де болған емес. Айғайламаңыз. Неменеге айғайлайсыз? Мен жай сұрап отырмын.
Талғат, сіз... Мен Болатпын. Құжаттайым Талғат қыз деп тұр ғой. Иә. Түсінбейтін несі бар? Мен айымның туған әкесі емеспін. Онда бір минутқа бола ма сізді? Иә, әрине. Жүріңіз. Сіз кеше қайда болдыңыз? Жұмыста. Оны біреу растай ала ма? Растаған несі? Енді әріптестерің, достарың дегендей. Тұқты. Сен сонда мені кінәлдеп тұрсың ба? Жоқ. Мен олай дегем жоқ. Бірақ солай ойлап тұрсың ба? Мен ештеңе ойлап тұрған жоқпын. Нақты менің сұрақтарыма жауап берсеңші оған. Сен маған сұрағыңды қойып, уақытыңды босқа жоғалтқанша одан айым іздемейсің бе? Менің жұмыста болғанымды бәрі растай алады. Солай ма? Солай. Не болды? Өй, мынау айымның жоғалғанына мен кінәлі деп таппақшы. Сіз не? Болатты кінәліп тұрсыз ба? Иә. Болат айымның туған әкесі емес, бірақ ол туған әкесінен жақсы қарайды. Сондықтан айымның жоғалуына Болаттың ешқандай да қатысы жоқ. Мен сізге екінші рет айтамын. Дауыс көтермеңіз. Біздің бүйтіп тәжкелесіп тұрғанымыздан айым табылып кетпейді. Оған ешқандай пайда жоқ. Одан да сіздер менің қойған сұрағыма нақты жауап беріңіздер. Болды. Басқа ештеңе сұрап тұрған жоқ. Айым, сабақтан тыс еш жерге бармайтын ба еді? Үйірме, қосымша сабақ деген сияқты. Физикадан қосымшаға барды. Айымның соңғы кездері киген киімі мен фотосын алсақ бола ма? Әрине болады. Сен андағы киімдерді кинологтарға апар. Иттермен бір тексеріп көрсін. Жарайды. Сен мектепке ма? Иә. Балалар тағы бір қопарып көру керек сияқты. Бір хабар болса айтарсың. Сабағыңыздан бөлсем, кешірім сұрайым. Бірақ бір шұғыл өтінішпен келіп тұрмын. Иә, тыңдап тұрмын. Былай ғой. Жағдай қиын болып тұр. Айым әлі табылмай жатыр. Әлі? Иә. Соған байланысты мен балалармен жеке-жеке сөйлессем деп едім. Соны балаларға ескертіп, хабардар етіп қойсаңыз. Жақсы, айтайын. Рахмет. Тағы бір өтініш. Мүмкіндігінше балалар ештеңен жасырмай, тек шындық айтуын сұраңызшы. Жақсы. Рахмет. Айыммен қарым қатынасың қандай болды? Айыммен? Жақсы дос болдық. Әңгімеміз таусылмайтын. Сабақтан тыс көп бірге жүреміз. Айымның жігіті болды ма? Болмады. Болды ма, болмады ма? Жоқ, болмады. Түсінікті. Соңғы кездері айымның бойынан күдікті ештеңе байқамадың ба? Жоқ, байқамадым. Жақсы. Алла.
сыныпта оны ұнатпайтын, жақтырмайтын біреу болды ма?